It's about time. Madzulo abwino ndipo ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Wonder Msisi akumapoyamba nayi mitu yache. Mtsogoleri wa dziko lino walandira ripoti kuchokera kwa wachiwiri wache mmene ntchito za boma zikuyendera. Zadziwika kuti maukwatana akusokoneza chitukuko cha dziko lino ndipo mlipoti lathu lapadera Lazarus Chakwera akubweretsa poyera kukula kwa umphawi mu mzinda komanso m'matawuni. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera lero alandira ripoti la zotsatira za kafukufuku wa mmene ntchito za boma zikuyendera mdziko muno kuchokera kwa wachiwiri wake Saulos Chilima. President Chakwera adauza Achilima miyezi ngapo yapitayi kuti agwire ntchitoyi pofuna kupeza njira zodalirika zosinthira kagwiridwe ntchito m'boma. Chinatsitsa dzaye kuti mtsogoleri wa dziko lino achite izi kudali kukula kwa khalidwe lolandira ma allowance m'boma, kulembana ntchito mwachinyengo komanso chinyengo pakagulidwe kakatundu. Kutsatira izi Achilima omwenso ndi nduna yoona zakusintha kwa kagwiridwe ka ntchito za boma komanso mapulani azachuma anakhazikitsa komiti yapadera yomwe imathandizira kafukufukuyi. Phungu wa dera lakumwera kumadzulo kwa boma la Mangochi a Zodiak na Malomba adzudzula boma chifukwa cholephera kuyika chidwi pa mapulani omanga msewu wa Mangochi Makanjira. Ana Malomba auza nyumba ya malamulo kuti anthu aku Mangochi achita zionetsero lolemba ndipo ngati phungu wawo awathandizira kutero. Odreka palamula walemba lipotili. Ana Malomba omwe anayima mkatikati mwa zokambirana za uthenga omwe mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adapereka nyumbayi anati kuchokera pa uthengawo palibe chilichonse chimene atchula chokhudza ntchito yofuna kumanga msewu wa Mangochi Makanjira. Iwo ati ngakhale anthu ochuluka akhala akuyankhulapo pa nkhaniyi, Chakwera sanayankhulepo chilichonse chokhudza ntchitoyi. Anthu aku Mangochi ali odabwa ndi okhumudwa chifukwa a president atabwera kuno last week kudzapereka timati state of national address yawo amene mumakhala mapulani yawo amene akuona kuti dziko lino liyendetsa bwanji kwa chaka chimene chikubwerachi komanso kwa zaka 4 zatsalazi. Mmenemo anthu taona kuti munalibemo china chilichonse chokhudza anthu aku Mangochi. Mbuyo mu zaka zapitazi takhala tikukamba ndipo boma lakhala tunena boma osati kuti kapena kuti chipani. Boma lakhala kutiuza kuti msewu kuchoka Mangochi kupita Makanjira umenewu tiumanga. Izi zinakakamiza kuti otsogolera zokambirana nyumbayi a Richard Chimwendo Banda ayime ndi kuyankhapo pa nkhaniyi ndipo anati msewu wa Mangochi Makanjira ndi umodzi ofunikira umene boma uyikirepo chidwi. Achimwendo Banda anati boma lionetsetsa kuti msewu waumanga mwamsanga. Msewu wa Makanjira Mangochi Road ndi msewu ofunika kuopsa, ndi msewu waukulu ofunika thandizo lokwanira, ofunika kupeza ndalama zokwanira. A president awika msewu ngati imodzi ya priority yawo kapena msewu umodzi umene wapatsa chidwi, koma sunatheke kuti msewu umene uyambirike mchaka chimenechi. Kusambidwa mchaka chimenechi sizikutanthauza kuti msewu sofunikirayi. Msewu ndi ofunikira kwambiri, koma kunena kuti kunali kosatheka kuti misewu yonse ilowe mu budget imodzi. Iwo anauza nyumba ya malamulo kuti boma layika misewu 5 yomwe akufuna kuyipatsa chidwi chochuluka kuchokera mzigawo zonse za dziko lino kamba kuti ndiyofunikira pa chitukuko cha dziko lino. Nyumba ya malamulo ipitirira kukambirana nkhani zosiyanasiyana kuphatikizapo uthenga omwe Chakwera adapereka nyumbayi. Chakwera akuyembekezeka kukaonekeranso nyumbayi lachitatu komwe akayankhe mafunso ochokera pa zomwe aphunguwa akambirana malingana ndi uthenga omwe adapereka.
mkazi wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ati maukwati ana akusokoneza chitukuko cha dziko lino. Mayi Chilima ayankhula izi ku ntcheu lachinayi pamene amakayendera ntchito yothana ndi maukwati ana komanso nkhanza zina. Jameson Chauluka adali konko ndipo wadza ndi ripoti. Pa dziko lonse lapansi atsikana 15 million amakwatiwa chaka nchaka asanafike zaka 18. Kuno ku Malawi atsikana 46 mwa 100 aliwonse akukwatiwa asanafike zaka 18, pamene atsikana 9 mwa 100 aliwonse akukwatiwa asanafike ngakhale zaka 15. Bungwe la World Vision laona vutoli ndipo likugwira ntchito zosiyanasiyana kuno ku Malawi komanso makamaka ku Mtonda m'boma la Ntcheu pofuna kuchepetsa maukwatiwa. Achilima amene ndi mmodzi wa akazembe ankhondo yolimbana ndi maukwati ana ati maukwati ana akusokoneza chitukuko cha dziko lino ponena kuti akulanda asungwana mpata odzakhala odziyimira paokha mdziko muno. Chitukuko cha dziko lino chili m'manja mwa ana athu, ndengati ana athu akukwatirana ali ang'ono ndi kuti tsogolo lawo lasokonekera pamenepo sukulu satha kupita nayo pakadali chifukwa akhala bize kusamala ana awo amene abereka ali ana ndithu. Ndi chomwe tikupempha ndichokuti ngati ana athu apezeka alowa m'mabanja chonde tikachotseko tabwezeretse ku sukulu kuti azakhale nzika zothandiza dziko lawo. Komanso ngati ana athu abereka ana tisanyanyalire anawo nkwauza kuti ayi basi mnakazi kuti adala samale wekha then tinthandize mwanayo kumsamalira mwana wakeyo kuti abwerere ku sukulu chifukwa tikatero azatha kumtenga mwana wake ndi kumsamala. Mkulu wa World Vision kuno ku Malawi Catherine Omenda wati vutoli ndi lalikulu ndipo likufunikira mbali zonse kulowererapo. Iyo wati vutoli silikuyenera kungoyang'anidwa mbali imodzi ponena kuti limakhudza chikhalidwe komanso mavuto azachuma. Charles Gwengwe amene ndi mmodzi wa akuluakulu a bungwe la World Vision akufotokoza. Kuno kuti fulo ndi lalikulu tikawerengera chiwerengero cha ana amene akupeza kuti akulowa m'banja mofulumira mchewu la bantu mmodzi mwailo limene lili patsogolo. Chifukwa yache tunaona kuti ndichofunikira kuti tibwere tipitilizebe kumalumikizana ndi mafumu athu amipingo komanso ana eni kuti kumemeza kwathu kuti mchitidwe uchepeko kupitilebe patsogolo. Chifukwa cha munationa kuti tinapempha ngakhale akazi awo achiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino kuti tidzakhale limodzi cholinga kuti tipitizebe kumalumikizana nawo pa nthawi zina zache anthu akakhala kuti akuzimvetsetsa zinthu amamba kuzionera mwa mtundu. Mmodzi wa oweruza milandu ku bwalo likulu la milandu la High Court Jaji Zione Ntaba amenenso ndi kazembe wa ntchitoyi wati mabwalo a milandu ndi okonzeka kuteteza ana ku nkhanza zosiyanasiyana. Boma lakhazikitsa ndondomeko yothandiza kuthesa maukwati ana yotchedwa Nationwide Mark Media Campaign. Polankhula pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi lachisanu mu mzinda wa Lilongwe, mkulu ku nduna wofalitsa nkhani achikumbutso mmodzi ati kubwera kwa matenda a COVID-19 kwakweza chiwerengero cha maukwati a ana. Blessings Mpinganjira ali ndi zambiri mlipotiri. Polankhula kumwambowu mkulu ku nduna wofalitsa nkhani achikumbutso mmodzi anati malipoti akuonetsa kuti mwezi wa April chaka cha 2020 ana opitirira 13,000 anakhudzidwa ndi maukwati a ana komanso osavomerezeka. Iwo anati unduna woona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chisamaliro cha ana ndi unduna wofalitsa nkhani agwirira ntchito limodzi pothetsa mchitidwe wa maukwati a ana mdziko muno. Azoti malamulo a dziko lino ana ayenera munthu ayenera kukhala pa banja akapyola zaka za 18 kapena kupita patsogolo osati kuti mwana ang'onoang'ono adzipa. Chifukwa zimenezi zomwe mavuto ambirimbiri. Chifukwa chimenechi kakhazikitsa njira zambirimbiri zoti zitha kufalitsa nkhani kuwalongosolera zithunzi mavideo shows mawayilesi njira zina zosiyanasiyana komanso panopanso tiza social media kuti athatitse kuti ayi zomweziya zinzolako. Mmodzi mwa akuluakulu ku UNICEF Apavina Muhammad Gojaev anati ndondomekoyi ithandiza asungwana omwe amachokera m'midzi kupita patsogolo ndi maphunziro komanso kuthetseratu mchitidwe okwatira ana akadali achichepere. Iwo anati atsogoleri a mipingo komanso achipembedzo akuthandizira polimbana ndi mchitidwe wa maukwati a ana. Wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la Public Affairs Committee a Sophie Ntenda anati atsogoleri achipembedzo
ali ndi gawo lalikulu pothetsa mchitidwewu. Mavuto ambiri ife timaona kuti ndi kusowa upangiri, kusowa information yambiri yowathandiza kuti amvetse kuti izizi ndizikuletsedwa ndizoyipa, ndipo chifukwa chosowa mawu amenewo ndi amene ife tinaona kuti kuliko bwino kuti zimene anzathu akupanga zolembalemba zawo zimene akupanga tiyikemo mawu ochokera mu mabuku athu monga mabaibulo kapena mu Korani. Ndondomeko yomwe akhazikitsidwayi ikuyembekezeka kufikira asungwana ochuluka m'dziko muno. Oweruza mlandu Chief Resident Magistrate Patrick Chilwa lachisanu wakana pempho loti asiye kumva mlandu umene a Stewart Kalungama akuwaganizira kuti adagwiririra mwana wake omupeza wa zaka zisanu ndi zinayi 9. Oyimirira oganiziridwawa adapereka pempholi lachitatu kuti Magistrate Chilwa azichosepo yekha pa mlandu chifukwa akuti akuchita zokondera. Wezi Gausi ali ndi zambiri mulipotili. Muchigamulo chake owuliza mlandu a Patrick Chilwa anena kuti zimene anabweretsa oyimira oganizidwa mlanduyu zinali zinthu zosavomerezeka. Wamkulu wa Women Lawyers Association of Malawi a Immaculate Maluza anena kuti iwo anali okondwa kuti bwalo la milanduli labwera ndi ganizo lake. Iwo ananena kuti anali akudziwa ndithu kuti zimene oyimira mlandu oganiziridwawa amakamba zinali zinthu zosavomerezeka. Ife ndifosa ngafa tugwiza ndi zimene akhotanena. Ife timaonapo kuti zimene defense zayi ndi mphamvu osunthira kuti akhoti mpaka nazi tisepoka. Ndeta ngosanga kuti mlandu upidirirano umene kuyenera kuyendera wiki amawa tidikira kuti iwo apereke ma submission awo kenako tizalowaso mu khoti. Ndipo oyimbira mlandu munthu oganiziridwayu a Edward Jagalamuka anena kuti iwo atsatira zimene bwalo la milandu lanena. Tulemekeza chigamulo chimene apereka bwalo. Ife tinawapempha kuti iwo asiye kupitiliza kuyimira mlandu chifukwa chonena kuti ndi zifukwa zimene ife timazoona ndizomveka kuti a magistrate sakuyenera apatse a magistrate ena, koma iwo mkuunikira kwawo aona kuti zifukwa zimenezo sizokwanira kuti iwo asiye ndi apitiliza. Stewart Kalungama amene amapanga bizinesi amachokera dera la CCDC mu mzinda wa Lilongwe, ndipo kumudzi kwawo ndi kuchina madzo dera la fumu yayikulu Chiseka Lilongwe. Ndipo bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF lati lakwanitsa kutolera ndalama zokwana 400 million kwacha pa ndalama zokwana 6.8 billion zimene lidabwerekesa chaka chatha. Padakali pano bungweli lati likubwerekesanso ndalama zina ndipo linayamba kuchita izi mwezi wa February chaka chino. Feston Malekezo ali ndi ripoti. Mneneri wa bungwe la National Economic Empowerment Fund Awaiton Kapasule ati pofuna kuti ndalamazi azitolere akhazikitsa njira zosiyanasiyana monga kuzindikirisa wanthu za kufunikira kubweza ndalamayi kupyolera mawailesi komanso makampeni osiyanasiyana. Akapasule ati nthawi zinanso akulembera anthu amene ali ndi ngongolewa makalata kugwiritsa ntchito anthu otolera ngongole komanso pena akuyitengera nkhani ku bwalo la milandu. Ndalama yokwana 6.5 billion kwacha imene inaperekedwayi inatengedwa ngati ngongole kuchoka ku Export Development Fund. Pakadali pano bungwe la NEF likuperekanso ngongole ntchito imene inayamba mwezi wa February chaka chino. Mmene pamafika pa 7 May chaka chino nkutitu bungwe la NEF lidapereka ndalama zokwana 5.8 billion kwacha ngati ngongole kwa anthu okwana 24,380. Muyankhula kwawo Kapasule ati akwanirisa kutolera ndalama zokwana 596 million kwacha zimene zinaperekedwa mwezi wa February zokwana 613 million kwacha. Koma poyankhulapo mkulu wa Catholic Commission for Justice and Peace a Boniface Chibwana ati nthawi yakwana yoti bungwe la NEF liphunzirepo zimene zakhala zikuchitika m'mbuyomu pomwe bungweli limagwiritsidwa ntchito ndi andale.
anthu akabwereka izichulukitsidwa ndithu kuti ifikire yapambiri mbiri tikamangopanga bajeti chaka chilichonse kuyika kuthumba limeneli koma tiyakuti limeneli izichuluka ikachulukitsidwa muja anthu ambiri apezepo ndithu mwayi wa ndalama zimenezi. ndalama zopereka ngongole kwa anthu zinasuntha kuchoka pa 15 billion kwacha kufika pa 40 billion kwacha. mukuonera nkhani mwatsatanetsatane madzulo ano pano pa Times Television, TTV, Time 360 Malawi Facebook page. Zambiri zikatha izi. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Kufika 2063 akale wokomera aliyense achinyamata tigwirane manja tukula Malawi achinyamata tikale patsogolo tukula Malawi Malawi wozimira paeka Malawi wokomera aliyense Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. takulandiraniso pamene tikupitirira ndi nkhani zathu mwatsatanetsatane madzulo ano pano pa Times Television, TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page. Anthu ochuluka akupitirira kukhamukira m'madera a m'matawuni kusaka mwayi wa ntchito, komano zikuonetsa kuti m'matawuni namo muli umphawi wa zaoneni. Mulipoti lathu lapadera Isaac Salima akufotokoza za mavuto amene anthu okhala m'matawuni ndi m'mizinda akukumana nawo. takulandirani mu mzinda wa Blantyre, mzindawu umene umatchedwa wa malonda umakhala ndi zochitika zambiri. Kuchokera patali, mzindawu umaoneka ochititsa chidwi pamene nyumba zapamwamba zimakhala zili thwanithwani, uku nazo galimoto zikupikisana kukongola. Koma kungotuluka mu mzindawu kulowera chakumpoto kwa mzindawu kungoyenda pang'ono munthu umafika kwa Chemusa mdera la Mbayani. Uku nkhani ndiyosiyanira natu ndi moyo wa mtawuni, pakuti mavuto amachita kuonekera kuchokera patali. Mayi Aneka Mlanjira amene ndi azaka 51 zakubadwa amachita bizinesi yogulitsa masamba. Tsiku lawo limayamba 4 koloko mmawa pamene amakumana ndi anzawo pa msika wa Chilimba kukaoda masambawa. Kuchoka apa iwo amauyamba ulendo wapansi kulowera m'madera oyandikira mzinda wa Blantyre. Nkhope yawo simasowa dera la Chilomoni pamene mayiyo amakhala kuyendesa masambawa. Zikayenda bwino iwo akuti amapeza ndalama yokwana 4,000 kwacha pa tsiku imene amayenera kuchosapo kuguliranso chakudya. Madzulo mama ulendo kopiko. Ndiende kulitsa gani yanga. Kulitsa bwino kuti ndagula bwino liti makulitsa kwa 4,000 yangu. Ndidwaga likachoka pano akafika Chilimba. Lereka yuko Chilimba basi lo Chilomoni amba kulitsa gani yanga. Basi. Zingulire maleni muje kuita neze ni ya uzungulia samarani. Mafuta kuti
kwakena namba 99. amunawo alenadi kamulangira amagwira ntchito ya ulonda ndipo nthawi zambiri amakhala oledzera. banjali lili ndi ana asanu ndi atatu amene ena mwa iwo ali m'mabanja. pamene tidawapeza nthawi ya nkhomaliro nkuti bamboyu adaledzera kale. ineyo ndagwira ntchito yayitali kwambiri kulonda, ndagwira ntchito kwambiri yakuki ndagwirayo. kuchoka apa ulendo wathu udatitengera kwa mvula ku Bangwe kumene tidakumana ndi Obre Chipangano. iye adasiya sukulu chifukwa cha mavuto ndipo amakhalira kuchita maganyu. nthawi zambiri amasenza miyala kuchokera mphiri la Bangwe ndi kumakagulisa kwa anthu amene akuchita zomangamanga. nazo kuti mangonyamula maganyuwa basi kuona kuti samasowa zochita pano pa mix ntchito zikusowa chani tikapita mtawuni muntchito sizikupezeka ndiye basi timakhala muzi timanyamula maganyu timanyamula minyala tikanyamula minyala penanso mabwana onso kukangana nawo chani kuti atipase ndalama athu yonse mokwanira timakumana ndi mavuto ena singati amenewo. Nalesera kutakataka koma sizi kutandiza, nalesera kutakataka koma sizi kutandiza. awatu ndi ena mwa mavuto amene akukhuza anthu ochuluka okhala m'matawuni. tsiku ndi tsiku anthu ochuluka amakhala kuthamangira m'mizinda ya m'matawuni kukasaka mwayi osiyanasiyana. posowa mtengo ogwira ambiri mwa anthuwa amangokhala moyo uliwonse. anthu ngati akamulangira komanso Obre tsiku ndi tsiku amasakasaka kupeza chakudya. kafukufuku pa dziko lonse lapansi amaonesa kuti amene ali m'mavuto azachuma ndi amenenso amakhala ndi ana ambiri ochuluka. ichi ndi chifukwa chakenso chiwerengero cha anthu mdziko muno chikunkerabe patsogolo. mzinda wa Blantyre uli ndi chiwerengero cha anthu pafupifupi 800,000 ndipo zikuoneka kuti ukulephera kukwaniritsa kupereka zofuna za anthu amene awuzungulira. mkulu woona za chisamaliro cha anthu m'boma la Blantyre a Stefano Joseph adapempha anthu kuti achose maganizo amene amakhala nawo kuti m'mizinda ndi m'matawuni ndi kumene angapeze zosowa zawo. ifeyo timalimbikitsa anthu amenewa kunena kuti anthu ambiri amene sangathe kukwanitsa moyo wa mtawuni ndi bwino kuti akhale m'mamidzi mwawo. chifukwa muone kuti anthu ambiri amene amapezeka kuti akuyendayenda mtawuni amakhala kuti achokera madera owandikana ndi tawuni ngati ku Chiradzulu, boma la Chiradzulu, ku Phalombe, Tcholo, Mulanje. ndipo pamene anthu akusaukira mwayi wa ntchito mtsogoleri wa bungwe la anthu olemba ntchito mdziko muno a George Kaki adati kusowekera kwa luso la pa ntchito kukuchititsa anthu ambiri kuti azisowa mwayi wa ntchito. Pali timaluso tina timene tikusowekera mwa anyamata ndi asungwana athu amene akuchokera m'masukulu ngati kugwirira ntchito limodzi m'magulu, ngati kulemba kumene kofunikira m'maofesi, kulankhula kumene kofunikira m'maofesi. timaluso ngati timene titi tukhangati tikuvutirako pang'ono mwa anyamata ndi asungwana athu. malinga ndi bungwe la United Nations Habitat for Humanity, dziko la Malawi likuyembekezeka kuti lidzakhala ndi anthu ochuluka kwambiri okhamukira m'mizinda ndi m'matawuni pofika chaka cha 2025. ripoti limene bungwe la National Statistics Office lidachita chaka chatha lidaonesa kuti chiwerengero cha anthu ambiri amene akukhala moyo ovutika kwambiri chakwera kuchoka pa 50.7% chaka cha 2015 kufika pa 51.5% panopa. izitu zikungoonesa kuti anthu ambiri akukhala moyo ovutika. komano ndi chachidziwikire kuti anthu amene amachoka m'madera kwawo kukhamukira m'matawuni sachita izi mwakufuna kwawo. patakhala kuti pa ndondomeko zabwino zochititsa kuti moyo wawo ukhale osangalala kumene amakhalako, anthuwa sangamakhamukire m'matawuni kumakavutika. tikapita mtawuni muntchito sizikupezeka. Madzulo mama ulendo kopiko. Koma ngati anthu achuma nomumalakula mchaulo ifeyo kongana ngati chitenji. Koma ngati ndi mwayi wanu ochoka kwa Mulungu ifeyo tingagwire mtengo wanji. nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayenso mitu yace. mtsogoleri wa dziko lino walandira ripoti kuchokera kwa wachiwiri wake zamene ntchito zaboma zikuyendera. zadziwika kuti maukwati ana akusokoneza chitukuko cha dziko lino. ndipo mu ripoti lathu lapadera Isaac Salima akubweretsa poyera kukula kwa umphawi
wa mizinda komanso m'matauni. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupipafupi, khalani motalikana ndi anzanu komanso valani mamaski nthawi zonse kuti mudziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Wonder Msisya, pitirani kuonera mapulogalamu otsatira. Goodbye.